welcome. Una welcome again. Una welcome for this we channel. Today, we dey enter inside into the incredible power wey prayer get, especially how to use morning prayer to take arrange we own area, so that the area go sengemenge, e go help us dey fit dey arrange better better thing. Things go dey work wella, and every go dey follow us twele twele. Everything go just dey work sengemenge. E go dey wetin oyibo dey call abundance and productivity. Na so e be. So today, we wan see how this prayer go help us for this we 7-day prayer challenge. Now, shey you don ever feel like say you just dey go round and round and round and round, nothing dey really change for your life? You dey hustle hard, you dey hustle, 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 but nothing dey come out. Even the thing wey you dey plan, nothing dey show. Or maybe you be dey think, you be dey plan big big things, but my brother, my sister, before you know wetin dey happen, you don dey doubt yourself. You don dey doubt whether you go fit or you no go fit. Everything just, before you know, everything just scatter, kpafuka. Well, I don show today to tell you say, my brother, my sister, say e get a powerful weapon wey dey your hand, wey you get the ability to create wetin oyibo dey call creative prayer. Prayer wey be say e dey arrange every. Yes o, no be just prayer wey be say we just pray dey ask Baba God for one thing or the other. No, this prayer wey we dey talk na about when you dey join Baba God, you dey partner with am, na so oyibo man talk am, so that you go manifest that thing, that thing wey you dey think for your heart, that thing wey you don dey plan, e go fit show wey be say everybody go see, people go confirm am, people go believe am say true true na wetin you dey think na im don show be so. And dey create the life, the kind life wey you truly truly desire. My brother, my sister, think about am. Reason this matter. Shey you don ever notice how your thinking and your speaking, your talk, you don ever reason am how this thing wey you dey do, how you dey think and how you dey talk, e dey affect you for life? E dey affect you for life. Sometimes you go say, "Oh, I don die." Na so death dey come. "Hey, this thing go kill me." Na so e dey be. "Hey, I no go fit, I no go fit." Na so e go be. You no go fit. Sake of say you don take your mouth talk say you no go fit. Shey you know say e dey affect you so? So when we dey talk about this thing wey dem dey call creative prayer, na the thing wey be say give your prayer power. No be just say you just dey talk to ask God for anything. You dey open your mouth, dey command life, dey command abundance, dey command every one of these things wey be say e dey come out for your doings, e dey come out for your performance, e dey come out for everything wey you dey do. Na so e be. When you engage, when you use, when you enter this daily morning prayer, so wetin dey happen be say e dey make the ability to change your day to present itself. E dey give you opportunity to arrange your day, to package your day, wey be say you go dey command the thing wey you wan see make e show for you. Wey be say people go see am, dem go say, "I believe you." And that thing go only happen by the power of faith o, wey be say you dey trust say wetin God talk na wetin God dey do. And that thing dey inside God word. So as you dey do am so, e dey increase your ability, e dey increase your doings, e dey arrange your behavior wey be say you dey fit command every, and everything for your life dey waka well. E dey waka well wey be say nobody wey see you wey go talk say you no dey show working. E dey show working for every situation. And shey you know say the best time wey this kind power dey show, you know the best time? Na early morning, when the entire world still dey quiet and your mind dey clear, your brain dey sharp sharp, you go fit connect with Baba God on a level wey be say no be ordinary level, e dey deeper, e enter inside inside. Wey you go enter, wey be say when you dey talk to Baba God, everything wey you dey talk to am, you dey see am as you dey pray. Shey you go like to know more? Make I yarn you small thing. You see, morning prayer na powerful something wey be say e go fit help you and me, help us to begin we day on the right leg, better better leg, by taking just a few minutes, shikini minutes every morning to connect with Baba God, to look we intention, to arrange we plan, arrange our doings for that day. We go set ourselves for a day. We go arrange our doings for a way wey be say every go dey waka well for we life. Yes o, energy go dey tam tam sharp. Focus and productivity, e go dey correct from the beginning o, wey oyibo dey call sunrise, to the time wey we reach house, wey oyibo dey call sunset, wey be say e go waka so wella, we no go lose any power, we no go lose any energy, nothing go dull we package. We go dey upward and forward from beginning o go reach night. Nothing go frustrate us. Na so e be for morning prayer if we use am. Shey you go like to try am? See, my brother, my sister, today I dey challenge you make you join me for this 7-day morning prayer challenge as we continue for the day 6 of this day 7 morning prayer challenge. We go look different aspects of creative power. We don talk am from expressing our gratitude and declaring our faith, and wey we take trust Baba God, to dey see the way wey the thing wey we wan achieve, the thing wey we wan get, we go come enter another one to intercede for other people, to pray for other people. Shey una know say na by agreement na rice dey take full pot? So because of that, for the next few minutes, make you join me, make we waka together. Make we waka together. Make you get ready to experience the power wey prayer dey get to take arrange and rearrange and package every for your life, even as you dey comot today. Shock you. E go shock you, my brother, my sister, at the thing wey you go achieve when you align your faith with action, even as we pray. A prayer now. Because you see, creative power na wetin God don give all him children to take shine for life. Because as Baba God dey create by the thing wey him dey talk, na so also he wan make we also create we day by the things wey we dey talk. The thing wey we dey talk suppose be the thing wey him don write for inside him word, wey be say when we talk am as him don write am, na so e go be for us. No be say we go just dey talk anyhow anyhow. No. Because you see, Jesus talk say the word wey him dey talk o, e get spirit, and the spirit dey bring life. So if we open we mouth dey talk better thing concerning we day, e go happen according to the way wey Bible talk am. And if we open our mouth dey talk the thing wey no dey road, na so na our hand e dey. So you see, when the Bible talk am say make we command we day, e mean say the day dey hear word, the night dey hear word. And e mean say when we open we mouth and we believe say wetin Baba God word talk, na so e go do am. When we open we mouth take talk that thing with energy, as we take believe Baba God word, e go happen. And some people say, e no go happen. My brother, my sister, E go happen. E go happen. Person wey get belle no dey born belle overnight. So some e dey take 9 months. Normal na 9 months. Other one, whether we talk am say na premature or postmature, all of them be say the woman go born the pikin. E no go abort am. And so some wey dey be say e dey abort na because matter dey. But we no go gree make matter stop us. We go put energy for the word wey we dey talk, because na say na word na im Baba take create this world wey we dey so. Na so too, na word too we sef go take talk to we day, make the day arrange for we own life as well. So if you no fear, if you wan succeed, if true true say you wan make progress for this life wey Baba go carry you put, especially for this day wey be say Baba don go, God don carry you see, wey he talk say he make the day make we rejoice, make we get anwori, make we get dey glad, make we dey make belle for sweet us. Then e mean say Baba God get better thing wey he don arrange for us. So anybody wey wan scatter we day, no be our friend, na our enemy. So today, my brother, my sister, I wan make you follow me. I wan make you agree with me. Make we pray this prayer this morning. And anytime wey you remember, make we pray am again. Make you pray am. Take time, take pray am. Take time, take listen to the word. Make you pray this prayer, because I know say Baba go get better package for you. But na your hand e dey, whether you go believe, make you talk wetin him talk, or you go talk your own. Na your hand e dey. Make we pray today. Amen. Daddy God, we wan thank you. We thank you for another beautiful day wey you don carry sama we. Another day wey you don give us life and wetin oyibo dey call vitality. Thank you, Baba God. Baba God o, we come before your presence this morning, your domot this morning, wey we take believe, we come know say na you be Agidigba God, na you be every every, and your power to take arrange everything, na your hand alone e dey. We also agree and we understand say na you be the source of every better thing wey dey this life. Na so e be. Baba God o, we thank you for this new day wey you don carry give us, for the opportunity wey you don arrange for us, even as the day dey come out so, and for the things wey you don carry bless, wey you don carry position, wey be say wey go help us connect with you for inside prayer. Daddy God, help us today to see the thing wey you wan make we achieve, the thing wey you wan make we bless us. Make you open our eyes, make we fit see am as we dey pray today. Help us to see we sef as we dey achieve those things in every area of we life. Help us make our eyes see am as we dey talk am so. Na so e be. For every area wey we dey do, for our career o, for our relationship, the way we dey talk to people, the kind business and the kind work wey we dey do, and for we personal arrangement, Baba God, help us make we see that success, that success wey we dey find, that advancement wey we dey find. Help us make we see am. In the name of Jesus, Baba God, we declare today say we dey walk inside your abundance. Na so e be. We speak life today and prosperity into we money, into our health, into our relationship wey we get with people. We speak life into we body for our health. We speak life into we money, into our finance. Every wey dey bring us money, we speak health into am. We speak prosperity. Thing go dey go up, e go dey go wella, e no go go backward. In the name of Jesus, we command them to happen today. Those better better things wey people never see, but you don arrange am for we benefit. As Abraham believe, as Abraham believe you, he believe say you go bless am, even though he never see am, and it was so tey you come call am your friend. Na so we believe say today o, e go happen to us. According to the book of Romans chapter 4 verse 17, say you collect, he call the things wey as though dem dey. He call the thing wey be say he never see the thing, but he call am. According to Romans chapter 4 verse 17. Baba God, help us, help us, make we fit get that spirit wey be say e dey do better better thing for everything wey we dey do. Grant us, give us, increase the level wey be say we go dey see front well. We go fit arrange we sef, we go fit behave we sef, and we go get that sense wey be say when other people dey see problem, we dey see opportunity inside the problem. Other people dey see say na frustration, na hard work be this thing, nothing go fit come out. You go dey open we eye to see solution, to see profit, to see how this thing go fit favour us. Oyibo man call am creativity. Daddy today o, help us to overcome everything wey go wan comot we eye for the better thing wey you don arrange to bless us, and to use the time wey you don give us, make we fit use am wisely. Make we no just waste am. Baba God, give us that sense. Give us that sense. Today o, Lord, as we dey pray, Baba God, we ask today, we ask today, say make you release, we release from we life every wey dey worry us, wey dey make us fear, or wey dey make we say e no dey allow us to progress. Daddy God, every such spirit, we comot am for we life. We put we trust inside your guidance. As you dey follow, as you dey show us road, we trust you. And as you dey arrange every to provide for us, we trust you. We know say you o, you no dey dull person package. You no dey fall hand. Daddy God, we believe you die. We believe you, you go deliver, and you dey deliver. Daddy God, today o, therefore, today we therefore declare say for this day o, we will be children of God. We dey filled with your grace and your abundance. We visualize, we dey see ourselves wey we say we dey achieve every one of the goal wey we set, of the purpose wey you take create us and the assignment wey you don give us, e dey work for us. We dey experience profit, we dey experience success. Everything dey work wella for every area of we life today, for every area of we business today. Everywhere wey we dey go, we dey enjoy promotion, we dey enjoy advancement, we dey move forward in the name of Jesus Christ. Today o, we dey waka in health and in vitality. For everything wey we dey do, e dey waka well, e dey move forward. And those people wey dey around us so, because we dey prosper, all of everybody too dey prosper. Because we dey succeed, everybody around us also dey succeed. And all of us, we dey fulfill the reason wey you carry give us, wey oyibo man dey call destiny. We decree today say we going out and we coming in. As we dey go out for morning so, and as we dey come in in the evening, everything go waka sengebenge. Everything dey blessed, everything dey gallant, everything dey kajad, everything dey correct in the name of Jesus. Daddy God, thank you. Thank you, Papa, for answering we prayer today. In Jesus' mighty name, we don carry pray. Amen. So, my brother, my sister, you don see am. Na so e be. For this day 6 of the 7-day morning prayer challenge of powerful life-changing prayer, make I know how you feel after you don say these morning prayers. Shey you dey feel energy? You dey feel empowered? You dey feel say you don gallant? Oh, you don receive power wey be say you go fit throway. I believe say, I believe you, I believe you say na so e go be. So today, my brother, my sister, make you remember, this o na just the beginning of the amazing ogbonge experience wey go dey happen for your life as you go back, go start from day 1 of this 7-day morning prayer challenge, by using, dey learn am, dey listen to am. As you dey pray the prayer, make you make this thing your wetin you dey do every day, every day, and make you see how your life go transform. No forget to like this video. No forget to subscribe to this channel for more content, for more thing wey be say e go dey bless your life. And and make you share your prayer experience for the comment section wey dey below, or make you send us email too, make we know how God dey help you, or make we know how we go fit follow partner with you, make we join body together with you, make we pray, make we believe God for miracle. Na so e be. So make we build a community of faith and support together. Na so make we help ourselves now. As we dey pray, as we dey share testimony, your testimony too, e dey encourage us. And na so e go be. May God continue to bless you now. May God continue to bless you, my brother and my sister, abundantly. Until the next time we go see, make you dey believe and make you continue to create the life wey you truly desire, the life wey you truly want. In Jesus' name. God bless you now. Amen.